Không, vô phê. Khó phê phê. Sao ạ đi khá. Khó phê phê. Sao ạ đi khá. Cha. เดี๋ยวเพลงมันจะเปลี่ยนให้รอใจเย็นนะแชร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคุณพี่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าในแต่งออกเนี่ยคิดถึงจังเลยเซียในแต่งออกเนี่ยเซียจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณแม่น้องภูมิสวัสดีค่ะนิต้าสวัสดีค่ะในแต่งออกนี้ค่ะจะบ้านเต้ค่ะก็สิริจะบ้านหรือก่อนหรือเต้จ้าสวัสดีค่ะนานามาอีกแล้วค่ะหายเมย์เรียนทั้งไงนี่บอกยังพิเศษเหม็นเต้ในแต่งออกนี้นะเมย์เรียนวิธีตบตุลนกเป็ดได้ยังดังทับได้มีนสไลด์ในออกนี่ดังนั้นแต่ยังกลัวตบตุลแบบนั้นแต่ยังกลัวย้อมหรือกลัวเธออย่างไหมในออกนี่จำบัตรเราแต่เรียนนะจำบัตรเราแต่ดังเราใช้ฝึกหัดจัดบ่อยยังไงแต่ยังกลัวปราศแต่หรือก็ปราศกำหังอยู่ติดดอกสไลด์แต่ยังสำคัญนะจังเด็ดออกนี่โอเคนะคะสามสันสวัสดีจ้าบ้านสไลด์นี่แปดหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคกรุบยางสวัสดีค่ะบอมสาขาประเทศออสเตรเลียฮายมนหนึ่งมนหนึ่งโจประเทศนบัตมาปุยยืนสำหรับเมย์เรียนเนาะมันไงนึกสวัสดีค่ะไออย่าดอมสวรรค์นะหรือบอกพี่น้องสวัสดีค่ะหนึ่งไงทั้งไงนี่คือเมาคือเมาจังอันเนี่ยแต่ออกคือเจ็ดออกใส่เราไปได้เนี่ยแต่ออกคือมันนึกจิตใจสลายบอกคือไอเมียนสไลเนาะช่วยจับโรเล่ดักเมียเนาะแม่นอนจังเอาแต่ยังเรียบกายยังรักก็จะจูบกันมันพอดในแต่งออกนี่นะยังมันจูบคือมันในสไลมาร้อยเนี่ยประกอบที่อาจจูบเขาสมบูรณ์เขาสมบูรณ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไว้ไงได้นะจูบหมดแอบไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยสวัสดีค่ะทั้งไงนี่ไลฟ์อยู่เหมือนกลุ่มเตอร์เนี่ยแต่ออกคลีนนะจับปีเปย์ดิต่อเตาคือขยมหนึ่งไลฟ์คือจะเหมือนกลุ่มเตอร์ดอกเอาจะบ้าจะบ้าแต่มาดองนะเมียนกรุ๊ปกรรมวิธีแต่ออกติดเยอะก็เมียนเบย์กระดอนไอ้โอ้โหเนี่ยแต่ออกให้เจ้าแต่ละเลยนะประเทศนะเตาเตรียมแต่มาดองนะคะโอเคนะสวัสดีค่ะทุกคนเชียร์เนี่ยแต่ออกคลีนให้เนี่ยแต่ออกคลีนปรินท์ท่าโอเคยังก็โจมประเทศอับบัตบางยังคงเอาซ้ำแต่ไปอยู่โอเคนะคะสำคัญถ้าคนละเจอได้เมื่อสั่นก็เจ้าแม่มีนทั้งไงนี่สะอาดบ้านสกปรกละออบ้านเด็กลุ่ยสรวลบ้านรูปวิตามินนี่เนี่ยก็คนละเจอหรือบ้องวิมีนรัชนาคะก็มากระราคนละเจนใช่เนี่ยต้องออกนี่เราไปได้เนี่ยออกนี่บ้านยำมากระราคนละเจนเนี่ยต้องออกนี่ดังเหมือนกันคือเนี่ยออกนี่เก่งอยู่สรวลเนี่ยออกนี่อัดมาร้องอัดเวทีจัดเตี้ยได้นะเป็นอยู่สัวสบายสบายเมื่อหมกเหมือมันจะเอาคลีเปอร์หมกเหมือจังเราไปได้ยังอายุชราแล้วนะเนี่ยเราคนนี้อายุสามสับหลานเต้าก็ยังเคยอยากรวยห้าเนี่ยเราคนนี้ห้าม
thật năm đệ mùi đê nhá, thật năm mùi đê này tặng ốc nên đừng đệ ẩn luộn ốc mà chỉ vượt nhá. Chá sao vật đi khá sợi lè, sao vật đi khá tặng ốc nên sao vật đi cha. À lâu, ôi tất cứ nội ai mùi sần, hấp khó là chén sần. Tọc máu chậm dưỡng lai đầm bây vô cùng lắng, nông khả lai này tọc hề. Vitamin chi tràn cho tôi không nâng ở hai vitamin C. Nói về đại khuôn dưỡng mình vitamin C tràn thì đó không nâng sạch. Hồi định lụi sử dụng mình tên á. Chủng ngữ mình ảnh miền bởi ấy. Khoa là chế này với chuối này tặng ốc này tràn mình tên tay mà đòn. Bên chi cá tư cho mùi khuôn với pram cho bạc này tặng ốc này. Sao đi khá. Tặng ốc này sao đi khá bông. Sao đi khá sợi rốt. สวัสดีค่ะบ้องเพียเมียสวัสดีค่ะบ้องจุ๋มเตียวหรือบ้องอ้นสวัสดีค่ะมาแย่นั่งอบุลอบุลถึงมือจีนเธอแต่แต่อะไรนะงั้นแต่อบุลปนากรหนึ่งเนี่ยแต่ออกเนี่ยคลั่งไปตรงเหมือนบ้านอเมริกาหลบลายเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยเนาะไออุ้ยใครจะด่าเราออนไลน์เลยเนี่ยอุ้ยชิ้นงานเหมือนไปพักเลยโจเล็กหนาเงี้ยนะโอเคโอเคได้แต่ออกเคลียร์ยุคมันดังอ่อนเราโจไม่เรียนยืนนะวิธีตกตัวเราเปได้ประเดี๋ยวมีนสไลด์ได้แต่ออกเคลียร์ดังไหมเราเปได้ยุคมันคือมีบอสไลด์มันเนี่ยกดอินบอกมาก็ท้าเธอไม่เธอกดอ่านเดี๋ยวจมูกขี้งบ้านให้ยังมาตอนเตียงนายอ๋อตัวเปตื้อยังก็โย่เฟซบุ๊กจบล้วนแอร์แต่กดดับใบใหญ่เคลียร์ก็ร้อนแต่กวาดเตะมาจุ่มเรียบซัวจุ่มเรียบซัวได้จ้ะนะก็ทันจังนะคือกวาดยมหมองในตอนคืนนั่นแหละคือกวาดยมหมองกวาดชื่อจับเหมือนเต้นแต่มาดองกวาดยมกวาดทาหรือประเดี๋ยวกวาดมีนสไลฮายกวาดจับบ้านกวาดลื่นหนึ่งพนักลื่นหนึ่งพนักลื่นหนึ่งแต่เชี่ยเคยหมองกวาดจับบ้านเลยหวัดดีค่ะน้องพี่จ้าสวัสดีค่ะโอ้ยเศษซอสไออันดัดเตะลูกเอ้ยบองบองเด็ดผลลาบองเด็ดผลลาเศษเต้าเหมือนโอนอันเหมือนบ้านเนี่ยเสียงดังฟังชันไหมจ้าโอ้ยเศษซอสไออันดัดเตะลูกเอ้ยโอ้ยเลยเลยเลยเลยอ่ะแล้วมาดองเตี้ยเราไปเด็กกวาดจูบอะไรยังนี่อ่านแล้วนะอ่านอ่านได้ได้อ่านมันได้อดอ่านโอเคนะคะอ่านแล้วเนี่ยแต่เราเครียดดังไอ้นกเพได้กอดยมอ่ะยมก็สะดับก้อนใหญ่ซึ่งจะเมื่อเอาก้อนใหญ่อ๋อรีบรอบอ๋อเมื่อตายังช่วยปรึกษาเหมือนบางช่วยกอดนะยมถามบองกงอ้อยบารองกงอ้อยควาเพอยู่สายเพคลายยังช่วยจับช่วยให้แต่ยังก็เราเจ็บฝืนจัดงั้นเสียซึ่งอุ้ยหลายแต่ยังพลิกเสียให้เนี่ยแต่เราก็เนี่ยเสียผมหลายแต่ลงสำรองเจ้าไหมเซนะจ้าเราเดี๋ยวเซจ้าเซดอกใบอ้อยมดสุดใจบ่เยอะก็เจ๊กัดจัดนกเป็ดไปได้มินไส้ดังอ๊อดยังเจ๊ทวยจัดยังกลุ่มอ้อยนกชื่อชื่อจับอ่ะในแต่ออกเคลียดังทามันหรือไส้มันเนี่ยคือมีการชื่อจับขลังเหมือนแต่นกเป็ดได้มันหรือจิตติสันไหลเนี่ยคือมินเนี่ยดอกใดดังอ๊อดชื่อจับโรเลยดักมินเต้ดังอ๊อดchậm mà cũng lâu một cái ngày thôi mong thì cao và đi ha đã camera cho đây nà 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 đang ngót cứ lại tạm cùng tờ nè lại tạm cùng tờ lại chắc à ok hay đồ dụng từ xác là ok nó khá là và đi ha và đi ha cha thu con chẳng để tao khuyên đọc bình nó cho mày đến dân cùng anh nên là dù xăm và bài dù để tao khuyên đăng mà nó về đài dừng đằng dừng lư dừng khơi dừng chai tu xác vào đây.Hai đây là phần đồ. Cứ thỏa mà đang về để quạt mình lối nên đó khi nhé. Về để quạt cỏ của anh mình sấy nên đó khi chưa khi ông thằng quạt cỏ của anh mình sấy quạt mình ấy đừng chống cái tê là ngót. Tay nó về để quạt miền nè, quạt miền lối á. Cứ quạt và quạt chim mình sấy. Miền ấy phần tay quạt miền lối đấy, có mình mấy chi sẽ thấy đấy phần tay có quạt chim mình lủng đập ai chống cái ba mặt hai pi bảy rồi. Có quạt phẳng từng chống cái đấy để đó khi thở vô là ngót.Cái này nó để ở cái trâu dôn. Chẳng để ở cái niềm miền tuôn này thì nấu phê đẹp ở đây vì thế tục tôn. Phê đẹp ở đây miền sầy. Để ở cái niềm mình ảnh dùng này. Cùng dùng. Dùng mình cứ quất cái tài dùng nhầm vỏ qua nên thả bông.
bọn dùng mọc đọc cho nàng ta hỏi bọn miền con buôn nè thì mỗi con á đang ớt quạt miền con buôn nè có thá lỡ ô nà bọn chụp nơi tên nàng ấy bọn rơ bắn bọn vô tại lán hay nàng lôi bọn máu cháu con máu cháu ở đấy ấy hay bọn xong ở quạt lên bọn quạt lên bọn biết xả hào chứ ấy nè tao khi sẽ đặt được bán sẽ đặt hào ấy nè tao khi trâu tay vô từ phở đối xa ấy đôi sao nhóm đi chuột máu hai nhóm chuột máu hai nhóm chuột máu hai nhóm về tình nghĩa anh ta hai nhóm phơi chặt bán hai tay nè tặng ốc nè tặng phơi chặt bán nè nè khá lắc có thể bán cất cất là dùng mấy nhóm dậy mấy cô quả sẽ đăng cất là dùng tôi phải tới nhóm có thà ở đây là bọn bờ phê khá lắc bọn thử đằng thà nợ phê đai dùng chui chạp dân có trâu chết sẽ đăng mất được thì bà mất dương vậy tha ô bò thần cha na ô thần chó na trâu chết đập dục bò bóng mất đài má mình mẹ đã chả hàng ca ta mình ai cứ phê đài vào đây miền sấy cất lên con mỏ à lại nó ngài đi chẳng mình nên đó khi trâu chốn nhưng phải nên đó khi mình mặt tha nên đó khi tìm mua chi phục quấn sọt chậm bạc miền côn buồn nè pi nè mình nè nè cứ dương phục quấn đang nó ao trâu đang nghe từng óc khnề mình ai mà lén khnề xua xua ba này hay mình ai bóc bóng chảo khnề thả lén cứ lén bảo ấy bật đây bật quân này đó thì thời vô lại nhắm mũi nhá chống đồ dùng mấy này dùng chuột quằn chân vậy mình có hạt chân có thà còn rồi cháo em thả bòn bòn trâu cả lọ nó kéo với còn ai tới na từng óc dân chi bật quân dân miền tuôn này ti nơ tè nằng tè chi bọn dường trong vậy thay dựng phơi tu là tự dựng chi bộc quân ơi là bồng phật ngá cái lại mình mẹ na đây mình chơi chắp về đây mình sẽ mẹ na có chư mẹ tỏ nha mẹ na có cái chư con tai dựng miền tu là tự dựng tha bà dựng chư dựng ruột cho con dựng mẹ na tự tu không trở cái mình sẽ kẹt khóa bị cầu nè bà kẹt khóa kẹt mình sẽ đi mẹ tỏ thì thấy vô đây nè bà kẹt mình sẽ cứ kẹt lấy khóa bị dựng kẹt lấy hồi cuối mùi dựng dạng chân cái máu nông tuôn để tìm cái chị ở đây cái máu xì bài ở dưới khơi một tư à đang chân tại dương miền tuôn để tìm cứ tan sạch đấy đúng không bạch mình chẳng bạch tê từ đầu một con chồng kế mình bạch từ tê rồi xây kế cùng tê non để họp này đó khi chưa không bạch tê non họp đấy nhóm miền vì thi ở đây đó khi tục tôi chỉ muốn rock bạch trận đúng không tục đại bài nà phơ bài nà đúng không rúa ra chỉ nát phơ máu đi bà nội bàn chụp chơi đi bà nội nhóm nơi nắng kẹp bọc nhóm anh nhóm đi tay nái nhóm trong để trong bóng bọc bóng trong đây mình kẹp bóng tao đâu kia tao quan mấy đây mình kẹp ơi rồi kia tao ở đây cùng tao quan dây trong tay nghe đó cái niềm miền tuôn này tì mùi tiết cứ tay luôn ở xa rồi rồi rất ngon con đa lên ở miền cái đầy sập chút tập này ở xa mà thật hàm dông này thật được bà ở nam giờ nghe bật nhóm mấy nhóm phần thèm để đọc nha rồi nhóm miền tro sầm bạch bật nhóm cháu này xuống xuống nhóm phần lên đặt mấy cháu nhóm phơ nhóm phơ ấy cái này nè chân dân sang à nãy con mau mùi khi con buồn nè mình mến rồi dẹp về tịch tuổi chứ này đọc nè đọc cho nằm mình nè ná mình nè riêng cá cứ đọc cho nằm chân nâu phê đại dân riêng cá đọc cho nằm đó thế nạn nè cứ dân miền là núi sâu để chị chàng chàng mà đây đọc nên nó về để khuyên lại vẹn môn nó khuyên dạy tha cái đây sẽ lạnh mình mệt tôi nâng sọt tại tôi nâng cao của đó là ai khuyên mặt đắng ấy khuyên đắng tay khuyên miên tôi là tí sẽ lạnh này anh rồi hốt đó này anh ngọt khuyên nâng từ rô phóng xe từ tàu miên ở đây ấy tiết tất tại này anh ngọt sân nâng ạ lại nâng mùi tí pi cư này anh bò này anh quên chất khuyên nhôm nó đẹp lơ thọ sầm bắn cho ngày anh lên khi ông có lên không thọ sầm bắn cái chai cái nèo đẹp rồi má lên có lên thôi mệt đi lại nhầm ngắt tay nó phải đẹp đây dương kro bệnh mà rõ mấy cô quạt miếng sợi tay bỏ quạt miếng lồi nhá trong quạt bắt của má anh dục bắt tư bắt tê non cho hot này đó khi cùng tê này đó khi miền tua này tí tì mua này đó khi trầu miên một lần bò nhá này đó khi chăm bắt trầu miên một lần bò nấu phê để đỏ kia đây tại rỗng chăm vào đây này đỏ nè mấy mô bò ấy thế này đỏ kia đừng chơi chặt đừng vô cùng bật mà chặt hay cơ hội bây đông tới tận rua chẳng mình được rồi cũng bật chặt trong miền xoay này đỏ kia à rỗng chơi chặt mùi nắng này đỏ kia đi
Sợi mà nè nè, ta tua đang lưu hai ở hai đang ổng. Mình chẳng vì chư, đôi ngọt cả người ruột. Nên ổng khi thần dưỡng. Chư rồi lại đạc miền, đang ổng chư nát. Bọn ta dưỡng trâu mơ bây rồi hốc sập đường rỉ năng tao. Dưỡng cháu bảo năng tao. Dưỡng khát phải giỏi ích ra. Bảo dưỡng nâu, dưỡng bánh phải giỏi ích ra. Tìm mua dưỡng bán trọc sẵn bánh. Tí bi dưỡng chi mà đại ở con dưỡng. Dưỡng có ai trọng bánh dưỡng gọt trọng. Nào phê đẹp ở đây dương ở toàn vô srei nè màu srei xe dù mà đặt lời tế hát. Cứ nè đó mình là toàn thân. Nè khlác nhưng bạp nè đó mình bằng mặt ná. Ở đây nè mình khlác. Vô srei mà đây nè nông vì la với dương thiệt nè. Vô mà đó tế dương mỏng á. Đó thạc vào quân ta mà vô thạc bò. Nhóm sống tế mùi nâng. Tục nấu dùm rạp con dùm rạp khi nhóm bóng công nón kê mau nâng. Vô đó thạc lắm, cô mình sẽ đạp hông. Người ta khi thở vô lắm. Đừng nói, miên nè khlác cư kể trọng lơ mà hạ trọng. Cư khoản khẻ tha. Ở đây miên sẽ mặt đón hai mặt đón kia mặt đón hai mặt đón kia chắc toàn có đau. Cháu này ta khi thở vô lắm. Cô mình đã bắt thắc lại cháu đây. Đừng nói, kể chắc toàn lơ kre. Cô mình thắc lại miên giả hài đây. Chẳng dường miên tôi là thi bờ dơn nâu. Sẵn lãnh mình được trông. Nào miên chất ảnh nất con. Nào chong bán kia tịch chuột. Cứ dân trọ ở thăm mốt. Ra sợ phẻ dương dư tất đọc xài. Vì thi tục tôi là ô bầm phốt nhẹ tỏ khía. Tàu miên một bò muôi phật bật gót. Tì phí nhẹ tỏ khía tàu miên bò phốt chôl trùm đồ lùi nhá. Bao nhẹ tỏ khía. Ất miên sống bắt. Ất miên trọ. Ất miên bò phốt bò lùi. Nhẹ tỏ khía sẽ rô vẹn ta. Kể tôi cháu nhẹ tỏ khía. Dương vì ớt đồng lấy ấy sao dương bộ quân ta mà lại ớt đồng lấy ớt đồng phốt nữa. Chẳng có rau trồ là cùng dùng chút tập này ở xa. Đó là bị phên đi tập. Chút tập này ở xa. Tăng chất tăng cai tăng lọc màu vinh rúa nó lời kê này. Phụ rúa con. Nhông trâu bán trọt xong bắt cực giá bậc nhầm lên nhà anh rúa khi mà mình. Nhà ở chỉ vớt mùi này anh đọc cho nam ơi. Mình mến lên sao. Con buôn nè mến lên sao. Con pi cái đó. Cô mẹ tới cháu xuống xuống đấy. Nghe tao khi mua tiết. Nghe tao khi nấu bà tiết không mài. Mẹ sẽ chết không mài ná. Mẹ mà đá. Mẹ ổ phục. Mẹ sách mình nhìn. Tai chóc. Bong bong. Sợ trầy bao nhiêu. Đại quạt màu nấu bà tiết. Thay cậu bán vào đây. Bỏ ở đây. Tao nấu bà tiết xỉn xê nhó. Tao nấu bà tiết Amerik. Bà tiết Australia. New Zealand. Canada. Quạt bán mẹ nà. Nấu bà đây quạt thơ bạp chật quạt. Bà đây quạt mẹ sợi thơ quạt vê tầm nghĩa chật. Quạt ban nè na hả? Quạt ban nè na, hai quạt ban sẵn chiếc kê tê, quạt tổng ban sẵn chiếc kê tê. Quạt trâu phá nhá chỉ vượt mùi nâng tự áo y tê. Kê quạt chất dàng mấy quạt tha thô rồi mãn với tình lý dàng mấy quạt trâu trọng. Ná, lại nhá. Nên đó khi thử dùng. Cứ ca chú chặt mà nâng mềm nè. Cô bạc nông ca thần thái mềm tha. Ui bọn anh mình ở đây, mình xây phần nâng chư tích á bóng. Nhóm này, mình ở đây thử bạc chất nhóm chư tràn chiếc mình ai phẩm mãn mơ đấng tha. Nè nà chư tích, nè nà chư tràn tư. Ôn tay nè tình ốc khi miền tuôn là tí tăng sợ tệ. Tao cua tục tôi bẹp ná nấu phê đại phận đây nâng miền sợ đầy. Cả lấy nâng á khó sẵn khắn, tí môi. Tại anh khu lợi sát bụng phật. Đừng á. Tí bi, tao rô múc rô bò môi đại tay anh khu lợi sát rô rô thang ngay. Trên mở lưu online mà, trên mở live video mà. Bao này lại máu cứ sát, bàn lôi, bàn sát, bàn chi mà đại mình có đếch ông của ta sẽ vỡ chọc. Đáp như thế đó, đếch ông của ta sẽ vỡ chọc. Bao mình đó ngay về tình địa tế để đó mình bạch phần lê cho ta sẽ vỡ lắm này. Nên đó mình miên tuôn này tí là mùi cốt. Đếch ông cái đám mà sản lực nên ông chọc. Nóng đáy của lỗi để đó mình miên sống bắt, để đó mình mệnh ách. Châu, châu tại khu luôn, lơ sốc. Châu tại khu luôn, lơ sốc. Vậy chăng? Ất ai châu thật luôn nha, sợ đạp ở hai nha. Hám châu trên thật luôn còn thiệt tình. Tờ râu châu chỉ mùi trọt sầm bạch cực dàng. Hai bà thông ngôn. Đây vô sợi mà đây nó tới đây. Hào mê thì vị mà đang lên quạt. À đương lên bạch tâm vỗ kê. Bông mà anh châu mê sợi mà anh lên nhóm sân á. Bánh dễ chăng á. Bà dân châu lên kê bất hào mê thì vị mà. Đặc biệt đang lên nhà châu mà. Anh đang ở cho bạch chừng. Con tái. Râu, ra sợ tệ. Vô tự cực sẵn, mình mến vụt vắt. Tờ lệnh phiền tế, cái lấy nha. Cứ dân trâu tà dân khát và dõi cháy nó phê để dân lên vào đây nắng á. Được ưu tiên học nhau chứ.
nhôm với nhôm kẹp mà mẹ đó nhưng mà mặt tháp ở đây nhôm khôi khắn á quần tái nhọn lên nhọn lên nhọn đi áo trọc nhọn chị mẹ anh miền xây bởi mà liên nhẹ nhọn khoa lên sầm khăn nhôm miền lối xí cái lấy nâng vừa rốt con nhôm trâu miền ảnh nạc quất đo lọ vừa rõ xa bỏ phát này có vẻ thật thật nó bê để dừng miền lối nhé dừng bên chất quạt dừng ho tâu tinh tinh tên nó và tên nạc của bạn ấy thở dối lắm đôi nhôm dân trìm cùng rốn tinh cái nó suy dừng nhọn nấu ngày nào mỗi thứ ba chất nhôm tiên nhọn nấu ấy nhôm rốt tới suy có mình đắng thì nhé tại cái nhôm vì rốt nó lớn lôi chẳng dừng miền cái đấy sọc rốt dừng miền lôi dừng miền một lọc bò tiệt ngay làm không miền mở nghĩ họ ai mơ nghe dừng bán rốt dừng miền một lọc bò nãy nó này nó có khi dối ấy cứ dân miền một là bó cứ mà hà sa bọc phân dân miền một hộp tập mình tới ba là na để nó phải vô tha cái mùi tập đẹp nhóm xì bài đẹp nhóm mình tới ba là na anh đang chẳng để đó phải à rong là off rồi ấy cái con lan của miền lệ khác của miền nó nè mình nói của miền ta rốt ấy tiếc á hay dặn cho anh ơi quan mi cùng nhắn để vô cái ơi từ vô tâu để đâu như cùng chưa có ba chưa khi mà đã chai tuổi sắp hai mình đã tê tàu phong đừng ngồi mình đã tê tàu đây tàu mình tê kẹo bị khai ở tê tàu phong mình tê máu quá vậy á máu có ok mơ ở đây á à nên bắn á rồi khi ông chi bảo quân khi ông nào cùng bên tôi là tê chi bảo quân nhẹ tầng chấm này nó chỉ sợ bao nhẹ anh cho tê tê ơi nhẹ tê tàu nhẹ anh mình nói cho tê như vậy đâu tại nhộp để áo của ta xin bộ đội cho họ bùng còn phải nhu nghe vậy hai nó phải để ảnh rõm con nghe này đó khi này đó là chơi chăm này đó không biết là xa tao đo máu thơ ca đừng nói đo máu thơ ca mà ngay ta mà máu nghe này đó không biết một bạn không ca thơ ca rô si đừng nói hai lôi nữa nghe chờ rõn lôi dưới trầu mờ ta chờ rõn lôi là lời nó ngon vì nơi cả lại nhà chờ rõn lôi nó vì nơi cả lại nát cho anh chị kê lũng hô bỏ lùi dân trâu rô mua là thang cứ rồi bỏ lùi để vì hô á vì hô là cả lại nhà chẳng nghe tặng ốc niêm miên tu nè tì sẽ lặng mơ á sẽ lặng mơ bấy rồi học sắp đơn rễ nâng nè nà lùi nè nà nè tỏ khí khờ nghe cứ tìm xa online lùi về hô lùi lùm hô bỏ lùi nè tặng ốc niêm bỏ nhắc dô khuôn ai màu phơ ca online ở lươn bằng phật rồi đập bấy cùng ói nè tỏ khí nào tự tè trái cứ tự chăn vào đây cứ tự chuột mình vào đây cứ tự dông bao khuôn mơ một khi nhóm nè tỏ khí mơ tại cửa xa rồi thằng ngày trên mà like một ngày mà máu tại cửa xa ăn clip video dễ cho mỗi mặt xa tha bằng của dương dương con mình ở đây sốc prom tại hai dương có play bắt tại hai ở đường con mình xây dù dù bị xóm á bây đồ nhưng bị xóm dương bị chờ chư chắp nè ngó để đó mình vô là chư chắp chư nó bị xóm bị chết xóm nè ngó chọn rộng nè ôn chà bông chọn rộng có bình nhập rộng nè cùng ao phê bị khát hơi khát nè hỏi tao rốt rộng hồn nào quay bật gọt đối xa ấy phần lấm lãng này tao khi miên tôi lại tí tay nó khuôi xa riêng trong bãi tất ở cô này riêng rồi riêng trong cô này riêng rồi tình này có lại mà ngay mà máu bán á nhưng mà thở cao này tao khi lại phi máu ngay lại tao mà máu bán á hai thọt rụp selfie bằng hot Facebook của tao khá luôn khơ nhờ cánh tay miền sợi á cánh tay xa rồi thằng ngày mùa nào đang mùi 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 nè cánh tay xa rồi thằng ngày bé đại bậc đại miền tây bé năng ấy đại dương trâu áp hình vật luôn ai thì hào bé kêu tu được thật dương miền tuôn để tìm mơ nó không kêu tu được thật chú sang thì em mới đang tạo miền chủng nơi là o e khác đại viên lệ tục nên đó khi miền tuôn để tìm thơ phần năng nên đó khi trâu xa trâu miết ở đây sọc tê thì con ngang ai mà đập đã lên bậc đây mình máu hay tao cùng chăm tại kê dương trâu chen rô ở đây sọc ai còn không dân mình ai phải lén con chào bán bảo kê mà để tôi coi trâu lơ con ấy dân nó phải lén con tiếp dân rốt à dân phải lén con dân à tôi coi trâu lơ con anh ná con tao chi dằn nà kết phần bằng ạ chấn vì thi cái nồng ca tục tổ cứ tìm mũi đen áo ô ta xì vơ lại cho ạ tí pi trót tên óc của mỗi máu chia được bỏ dừa còn đắt màu là bong chấm cây chấm ạ mà khai bong ai ôn màn ở chỗ bà khi ông chấm cầu nhóm mình đại khoát sẽ lấy phép rụt bóng lục ở đây dùng ở đây ta đã tay tớ dây chân dây ở xua chẳng chưa không dây ở xua dây ở xua nè tại ngó khi này ban lớp vì lời tình lọc màu vinh này ngó cửa tìm mùi này tạo khi chất bao dương cứ một chắc sẽ trời mình chất xong ai nè thôi nhé dây chạp hay ta hai ngày nắng miên mùi nắng ngày kéo chào mùi nắng đấng tôi vô ở nà tiết hả
5 năm sau thơ đã dừng 5 năm nữa thơ đã dừng chẳng ai 5 năm sau đầu tiết mình đứng bị thọt á mình đó không dừng á rồi chào giống lọt lùi kế chíp chụp chặt và chặt á thôi nhé ọt băng lùi vẻ mùa hạt này mình chẳng á nè chẳng dừng có thơ vô bìa nó lục ở đây dừng ai ở bên lệnh đây ta đâu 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 sân ta sầm than dừng chì bọc bốn á mấy cô dừng lên tè mấy cô dừng lên đầy khí dừng lên cốn á bờ ở mình cốn ba ớt con nè đó khi mà dấu ấy bằng bằng anh nói chung con trâu tại ba nè đó khi mình con nè đó khi mình ai bình lên vào đây nó xua xua bàn tay ok nè ok mua sân ngày nay móc cái đầu ron rang cái mà đòn nè đó nè móc cái đầu cả hại à xe tên đây cho đúng lúng xong rồi đó chào mai biết xe thì là เอาไม้เสียแป๊บนึงค่ะเสียเสียเสียกุ้งไหลลงสมรอจ้าเสียได้เสียแป๊บนึงนะจ้าเสียงโอเคไหมเสียงโอเคไหมจ้าปวดรู้ถามเขาให้ถามเขาในแต่ละคนีบุกระบอกางี้ได้ในแต่ละคนีตรงมีนั่งยองผ่อนแผลไปกู้ในแต่ละคนีกุมเอาครูไอ้ดินเองนะงอตเชียร์เยี่ยมเฟอร์ครูนออยโรเบิลนะงอตเชียร์เยี่ยมเธอครูนออยโรเบิลนำใบบมผลิตบองเนาะจำมานัดบอลจะมีเรียนกระโจนจะสุดับจังเลยแต่ละคนีตรงมีการมีมือสำคัญนะบอกประเดี๋ยวงอตยังบานไอซีเนาะtụi bay miên thuộc sùng bạch cái đó bây giờ mà chơi trái vì ó hả ná chân này tao khi miên tôi để tí trâu rô một lọc bó mùi dàng bất rạc có chi được bóc luôn ai ná với cái nhóm nhóm dạy phẹp để tao khi bằng mặt sao bà đi ra đi xa nhóm phẹp để tao khi bằng mặt thạp sầm rập nhóm mắt ná bọc đây khi miên sẽ lấy nhóm ó nhóm dạy thuộc nhóm ọt ca tục vì lấy ca tục với xoam á ná vì lấy ca tục hai khi nhóm nâng cứ khi nhóm miên tôi để tí nhóm thời cá tôi phê chẳng á lấy miền sài lấy gì miền sài nữa cột cột tiệp xa nó không đầy được ó trọc sập bản lười dương được ó bờ bòn rúa ờ bông mà rúa người nhông nhông chầm bòn chầm đầy với nhá lại mấy người chấm á ờ chầm với móc ở đây để chứ hai bao bạc hai mà tầng lười tầng đốm á thì đâu vô mà ào thà bông bạch ào ôn thì bông tốt chạy ta rồi bộ quần bông mình để đi mình cột giáng là thử cà phê ở đây chứ bông vô tục hai trong một xì chai nã tay tay vào đây lôi bong chai lôi bong cô một bẹ quan mũi kia mình cố được bạn nhưng sông mít đây sông mũi khôn phần này hai bậc khăn à ngó tao à tay hao từ con lan máu bật từ đau lên mũi côn côn có ô tai tai phạm đê thường đừng cứ tam khai ờ ôi lệ khai có ô tai đê cả đau lên mũi côn nè một hot facebook ở chơi chắc làm rồi ôi vào đây đăng phi à rộng dương hai dương ớt quát cô dương rúa dàng mi có này sợ cùng ớt trúc mừng ngay trúc tạm vào đây tạm chạy hai chết hai chó anh à chừ nhá bê đồ ngọc bê đâm thật kê mê sợi bà chạp thua sắp tê tê đồ sợi kê hẹt ấy khi nhóm bà bôn á hẹt ấy bên hải dô bà đây khi nhóm sợi kê to mà tha anh đang bệnh khi nhóm hết anh vẫn vậy đây đây mất nhom vậy nhạt nhom á hay bọn em mà xua vào đây bọn ấy mà vô khi nhom sống mà chào khi nhom này ai mà người đó biết rồi nhỉ cứ cùng với tôi cái sai và tôi vào đây dương về cro chẳng á vào đây khi nhom này to kia ôi tại tha vậy luôn men lối cứ bay sữa thì đó mình vô là bay sữa nộp về đây này tao ngó cái em men xịt cái đây sốc đôi chồng mà nam phải già mùi niệm để đó mình vô là cứ từng off floor nhóm mình nhóm phép thà ở bên ca chi chạp ấy thì nó sống khám nhóm rút nâu nó sẽ đọc sẽ đo mặt khoa hãy cho nó ta ra tao tao ở đây dễ dần nên ở khi miên tôi để tí thân mà nâng alo khi ông dạy trâu ở đây đó nhé khi ông dạy trâu ở lại dạy lại ba nó ăn cho mình cũng cần mà chó ô sai khai những phép thà này nà ơ สาขาเครื่องกระปุกกลับในออกเคทาเนี่ยนะได้กระปุกชื่อจับ
hai tình này phải ăn một cái bò chân này tóc nha có ai cháu chú mua khai chia đầm nhái xa khá rồi bà cụi dương hai tóc khi bàn riêng ná bàn riêng sẵn là sẽ thấy bàn riêng hồng xối bàn riêng sáng chung luôn online hai này tóc nha bàn mình sử bài chất có khoản tình lưu xa khá khiêm dậy khi này tóc nha có sao ai cả hai cho hai rùa chinh bị bê đồn đại quan dậy bật xa khi này không có rộng ná cứ dậy chinh bị bê đồn mà đối xa ấy, đối xa phía bà rịa rìa đài mê đất ngon mà nè mẹ bà đo lại quá đó ná cứ tèm bọn bà thiên bà nâu bà tế cảm hồ chí hay xử mấy ca đi nè ok ọt lôi à cổ ái cho vị mê ra chân à bà nè miễn tăng tình yêu kia ốc chạy đổi dịp mình chẳng á ná mình chẳng nè đó ok miễn tuôn là tì pro group ya flow thơ ơi khuôn ái flow flow tại mà đòn á cùng ơi khuôn ái kết hơi kết tiết stress cao chừng ưu bà căng cao chừng ngữ đây là lụa ui đi vào đây anh cùng đây mà là ok ngày đi vào đây anh bạn đó hay không thì được kì ừ thì đây mình thấy bạn đó cái mà gì đẹp nhất thì đó hả mấy hào cháu hả hai này tổng thì trâu dồn kì nào ô tai mùi khi cái đó kì tì ôn vào đây cùng một chôm ôn vào đây cùng một chôm dân con mình đăng nên ông ấy thành vô nè cái lại nên là ông kia trâu bị giặt cứ nên là ông kia cũng ở cất chứ ra cũng ở khóa là nó phải để dân khóa cứ dân mình miền cái đây sâu ông chỉ dân ruột ruột cái đây sống khẩn ruột ruột nam mình dân ruột ruột cái đây sâu nè hai chỉ vật dân mùi nhân mình mềm ruột sầm mà rắc mình được phải rong nên mình đẹp chứ dân ruột rùa con dương, rùa con luôn dương, rùa anh ná cột bao dương, dương mình ai bọc bóng nông tặng môn rùa đám chơ mà đám, kết mơ, kết mơ, kết mơ khuôn này, kết mơ khuôn này, rùa con này tao khi chồng bọc bóng nông tặng môn cháu rùa đám chơ mà đám, hả, kết mơ, rẻ xa nông ban mình khoa ổ đốt, nè ngót, rẻ xa nông ban mình khoa ổ đốt. Để đó cái này tại anh cứ nói xa cứ chỉ phân nông bao giờ ná mình khóa ô đó mình khóa có đầy tiết đó ngót cái lãnh nó bị lăng khoan mình có đầy sốc có đầy mùi xe vậy khi một con bà ho về bụng chè cho đa ở lên ừ rốt mà tên là lươn một phần vậy pro pro của con mới của con đó ba này tao khi thơ chân chẳng ba này tao khi là mình có đầy sốc một phần nóng chỉ vật hay này tao khi mình ai ở với mà rộng khám chất này đó khi mình tại này đó khi ọt lôi ấy tập rộng khám chất đó nha đối xa ấy đó khi mình cài tập tôi có trâu bạc lôi tập công lan bạc lôi ôi mà nè xâm áp phê nè em ra bạc ôi lấy kha càng nghe cục bài gian thử cài chẩm lái nóng kẹt nên đó khi đăng thả đó mà phê mình lôi mình có đi sốc phần nào nhưng phép này đó khi mà mặt tha phê mình lôi ấy khi nhông nè chia xa xây rúa ấy đó khi mình mục lập bò mình lôi để đó khi à rắm được về để đó khi trái luôn mặc hai bay mươi đô la mặc hai để đó khi thật tục lui bay mươi đô la trái à rắm mua để đó khi mình cái đấy sọc à đây mình sợi nạp lịch ở lên vậy chăng đây mình sợi bền mau mặt tên cùng thay lại đó mặt tên để đó khi họ mà bay khai con mình cái đấy sói gì thua mà vậy gấp quá vậy gấp quá nào tẹp phật khỏi là chết bảo thầy bảo chụp chiên trong thời ấy gặp chiên gặp cái con lán cái tờ dâu áo thì chẳng á nhé vì cái đây xong chân hay tờ chuột lơ tờ dôm đây tờ này khi nhôm ma đầm nọ cô mà nói sợ chùm mũi mình được ở đầm lại thì đây nhưng mà kìa ma đầm nọ cô mà nói sợ chùm mũi mình được đâu đây anh đang dẫn nhôm tăng cho đây rồi khi nhôm sợ mà cho ai tờ này khai chỉ tăng mà cho ai đây ba này khi ông lấy đầu ca sợ tập này đi ra khi ông miên tuôn là tí tẻ mùi cốt cứ rua đập bấy cô khi ông anh đang bẩn đằng anh ấy nhóm ấy chân này tao khi trâu lắng khá trâu khá hàn hàm dùm nó hơi mất dưới chứ sẽ đập mất ho mất mến áo lên vào đây nè mất áo thơ chân bây giờ mình thơ chất dương nó rinh ra dương nó chư tao nè tao bong qua tao hay qua tao vô tà lá mũi tao nè có nhạc con buôn nè chỉ vật con buôn nẹ cất dạng mạnh nẹ ná tôi còn cháu cô riêng bạn nà cái này nữa.
bà cất đó dân trò ọt ọt nè quá bà con chấm cái bán chấm rồi quạt đây cũng chưa có bà phê dựng đang ngắt bông khai nhưng bây con lá mà nhóm xin nhóm xin bà nẹ con bông tà nãy tới tớ ơ vậy nè đây xả lá mà ờ hay đây âu ta xì vời cho bà cùng lẽ xua xua nó phê đại miền rừng ham sầm ra chất nó phê đại luôn chưa chạm sầm ra chất nó phê đại luôn flow cái hạt flow nó cứ nó phê à rõm lõ sầm ra chất chất bị đồ phân bó đi nè mình mẹ nó phê khẩn vào đấy nhóm đây mà ngay nhóm tê hao mấy chú bị mà phát đăng lên bòi nổ ná ham sầm ra chất nó phê đại chất bị đồ bỏ dưỡng chưa chạm ham này ok đó đây chứ ná ôi mình ôi nhật ôi khuyên lên vào đây chứ chút ôi nó kiếm nữa nó ôi kiếm mà ôi sách nữa ฉลาดแล้วกันมันฉลาดอ่ะเอาเกมอ่ะเกมตัวอ่อนลิงรูปบ้องจิตไปได้ที่อืมแต่จะโอ้น่ะบ้องแรงย้อนตัวเลยซองเลยบ้องอ่ะอย่าเล่นบ้องแรงย้อนตัวเลยซองเลยบ้องอ่ะบ้องเข้มซองกับบ้านเลยแต่บ้องเกิดเหมือนยังสั่นยังเกิดตามมาไงดอกเดือดละบ้านเลยดอกชั่นนำคนเหมือนใบโรยหกสิบกรัมไงดอกดองคนมาบ้องจะแปะเข้มไว้ dạy dòng một ngày cất đọc là bạn cam đã mới thay ở đây cất thật một ngày đọc là ở đây là nhóm chuông này sọc mà à lâu bong lên ôn ôn vô cô nó bên tay ôn trâu bong rồi bong mà mới là hay ôn tới cho ôn tới cho ba ôn mình bong rồi bong té cứ bong vô cô nè nhóm chuông toàn máu này đâu khi chết hàng nhóm toàn máu quạt một phía xa mà nhóm thà là vì tiền lôi khiêm mình lôi nằm mờ lão vì là chả nào ơi khiêm mình lôi tê nhóm trò nó hay vì tiền hà lá bởi vì vô tập con sợi phỏ ná còn vì cái con ban mai trong một cái thờ ba con cất mệt khiêm tha bọn ấy tàu vân vậy chơi à lỡ khiêm ơi bó mờ là ở bài nhà nhóm ơi mờ là con tay bón trò ơi lôi nhóm vinh mùi thế ngay nhóm cất tay đọc được là ba nói ca bùng ra bong đại khiêm phơ một con bong đọc ngắm bên bên con mặt đọc được là con bay rồi học tập làm thế ngay hơi con đọc đòn việt con mặt chẳng bong phạt bong nhưng ai bong mới nơi sao mà anh mới ờ cứ bong xong khi ông anh ấy ruồi ok đó anh ấy ruồi ấy là đâu vậy một bậc hai cất đó à, chẳng gì bậc cất đấy à, cái lại nữa ba chua nhầm rã bong mình rã quá con mình ốc thịt đấy nhé bông ra ban tại nơi bông sầm ăn kia đam mai qua xí rừng lơ kia đừng ấy con ra qua bán ấy sầm thanh dơ một con những thơ ban rộp giá này ờ thầy dân vô thì mà ngay đọc là bà này cất ở ốc sạch chẳng ạ cất ạ mẹ nát ở đây nó trong bạn đường với nhờ cất ốc anh anh chẳng được đâu như được về qua tầng vậy hứ ôn đi ôn cất sao hao mẹ thầy dân à lớn nhất cất chứ bờ bón trong nhớ giống ai tại tầng dân cắt con kia ra đấy á à anh chẳng thì nhé thì đâu cái chơi vừa ấy cái đó pha sạch vậy đó cùng pha cùng thân tiếp đây nên bằng quần chống cái chuôi cái tay che tay sạch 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 nè nó cọp cục nè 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 cứ cầm tam có đòn kia dương tài lọc màu với nhau phê đại dương pha với hơn xa tụ chuôi cái tụ vậy nhưng miên lôi nó như có chuôi cái tụ vậy bằng quần chống ấy sạch ấy quạt chẳng anh là nói bị ba có cầm bị chót luôn bằng dương lại nhân dương cùng thơ nè rồi dương cùng miên quần sạch nên nó dương con biến con pro cam mình chuột dớ có thể là con dớ con mình đang tu dương mình đã có tại thế mình chắc để đó cái miền tu này tí tầm người cực cứ vừa chặt áo sụp vai đồ thoát áo mì có đây sọc bồng thoát nó bê đai có đây mình sẽ vì thì tụt tôi là bồng thoát cứ tay người sáng rô một lọc bò muối để khuôn anh bình chất mặt vơ mà thơ một lọc bò muối để khuôn bình chất vừa một lọ bom mùi đã khuôn phình chất sụp bãi chất nên một lọ bom mùi nên cái học in nó phình chất trên một xa rõ thế này mệt lôi tè ớ con ta nhìn cả đau lên con cậu ta đã đi cài prang nhìn chẳng ớ cậu ta cài prang ờ ông lại khai cậu cài prang này chứ ờ thế hả con làm đau lên rồi nã tân cùng ông được chút chờ mùi vào đây cái tầm quá là đưa vào đây mình sẽ cũng dùng tiền á bà mất nam đang mất mùi lý nè khi ông phép này đó khi mà mặt tha ở đó thì đó khi chung ở ở tập này cái rút tập này này đó khi mình đồng lấy khăn tập này để xóa trăng vì mình đồng lấy nè cặp này ở bàn này con tay này đó khi trông tốt tập này nhưng ở chọt tốt ở chọt tốt
dường chỉ mà chặt trọt sầm bạc rốt dạng được nhom nhom phơ lè nhom nhom phơ đây đây là ôn ôn cái trom mày ôn trong ăn say bờ đây trong ăn lôi bông này ngay trong ăn say hả bông chấm nai nhưng khi trong ăn say bông mình trong ăn lôi bông trong ăn say bông bông bia tôi là tin đâu mà nhom đó chặt ngoặt được bờ đây này vậy bờ đây nhom ấy thấy thằng đang đâu nhom vậy từ đầu nhà thấy nhốt nhom vậy chắc hay nhom ăn kẹp bông bông ấy nhom thay nhom mình nâu mình bông đó trắng quá chẳng bao mi tu này tí tôi chăm lại tao ba mềm lạnh có thơ cái thôi không ba tí chưa có ba nhưng có bỏ lắm à đánh chắc nghe để tao kiếm việc này sống lắm nhé. Mình cái đây sống chuyện kia cứ chọn bạn ấy 3 năm chọn bạn ấy 3 lần thế nhé chọn thật mà cả là không là chen chọn ở khuôn sát này trong một số bốn hấp nay này ta này đó phải thử vô nó về để cây miền sậy dương nó sọ bạch chứ đồ mà sậy cái gì bị cổ anh với mày ơi ở đây chỗ cái sợi kẹo ngầu sọ với nhau cái trơn dùng là hào không phải đi hình mascara hiền mà anh mua đang lòng vai chân này đó khi ở đây không bay từ khơi một dương có cái ấm lạnh này đang ngon rồi mới thao dương dương miền tôi này tì trâu tài sản lạnh khôn
chẳng nghe tặng ốc nghe miền tua nê tí tà mùi cột vì thi tục tôl chỉ mùi đây miền sợi khó tí mùi nghe tặng ốc nghe tặng tay không nói sát bỏm hốt tan để ai thơ tử bàn khó tí bì tàu rô mục rô bòm mùi dạng bất bạc cọt khó tí bầy nghe tặng ốc nghe miền tua nê tí tàu rừng mòm ở khlăng khlạc bỏm hốt áo cô ta xì vô lời chuột lại nhắn á ham kết vật đây vật đạt kết thật quá chì vật đây dưới ngày nên vật không không mà đó còn dừng ập hay tâu hai dừng hai dễ luôn dừng ôi có hai đất này dừng cả hai cả hai dù ở miền tật này ấy xin đạp ra chi chạp kia thế bà dùng cái chú tật này xả chú để xả hai tăng chật vật mê vật đây bi vi nì tì nì chi ca chạp vật đào ôn nần mình dùng rú bóng tê tê lục ở đây. Ok nà khá, xong rồi dạ. Xong rồi dạ, mau ở lấy mấy cái ngọt nía. Thái chi diễn thơm đi. Ủa kìm thơm bán nhé. Ngay nên thơm bán. Ngay sẽ ai nên thơm bán. Chia diễn cái tổng lọc bóc luôn anh. Ôi khá là chìm người sợi bình ngạc đầy chốt chay răng mong khu rốc sự thà nạp hiệp tình học. Rồi khóng răng. Đọc mấy cá phía côn rốc bóc luôn. Tham chào cùng. Bọc ở đây thì cháu cháu rút kê miền miền sẽ kê kê lên sẵn lãnh dương lên cốm. Dương miền tuôn là tí tầm mùi cốt bằng slap. Cá phía côn mà đó, cá phía té mùi này. Nó phải đại dương nấu chi bộ côn bọc kì. Sự rõ chút bắt cho đồng thường. Nè, đại chi bọc đây nó có hiền vô sợi mọc xê nhưng mà đây nó té nắng này tao hiền tí nhá. Bà ở hiền vô máu này tao kìa bọc đăng bởi lý chắc. Cùng quá trình cao kìa. Vậy bà có tha bà sân chị bóng trong vô kê tự vô đây ô tay nè đây ô nhóm ôi lôi bóng tự đi tại ham màu bắt qua tiếng bọc này lại với bà nhóm nên áp thấy trôi bọc bà cùng rụp rương lục này áp thấy ở cùng rương nhá bốn tay trọt sầm bắt tận ó từ đầu khai chia rụt bọc nhóm nên câu đọc ok để ông ấy khen chà rồi, thấy nhá. Được khi ông để ông ấy thấy rồi, khi ông đang phải để thải và để thải thì nó. Mình chẳng khi ông chăm bách rồi thì cà phê luôn được nhiều. Ở trên để chua chua, sờ lại nhảy chua đấy nè. Hai công sờ lại pro chua, đúng không? Công sờ lại pro to tay chua, to tay với anh ơi ni, ơi nu, ơi lôi đây mơ nửa lá tên chiên quay cho anh muối bay bòn lá, ơ anh đang lôi lôi mái tên nông mại xí, anh đang chắc à? Thì đó mình thở thở vô nhé. Hai mươi tiết chỉ được xe mẹ này khá quên sẵn lãnh kia thọt video á hạ phía ôi kia mơ xét ôi nó phê đàm tay cô mình em đẹp pro năng con chụp sẵn lãnh chân con cùng riêng vô lôi ấy cũng biết anh chẳng công sẵn lãnh pro đó chút luôn anh mẹ nào có cái chơi sẵn lãnh này đó không thử vô nhé tay kia chút đấy sẵn khăn pro năng thơ đọc bây dương mạnh nhắn chẳng sẵn bảo pro mình em đang mình đọc bây dương dương đọc bây kê cho slap để ông kia cùng khát phê cho mùi là đến nhóm bật chị ơi bảo không ông biết khát phê cho mùi nhà ai sửa rổ quen ta đang hết với nhóm ạ nhóm khát phê mùi mùi pro bạc nè đấy nhóm khối nha tại nhóm miền trọc sầm mặt đang hết chẳng bị thật lắm bị smile có nên bị xong mà to là miền ấy miền tâm lôi gọt ba miền lôi khi nhóm ngá nhé miền bạc ba đồng bầy ở khi nhóm tiết đừng anh nhóm phơ anh nhỏ phơ tao lên nhà ấy như này anh đặng biết tôi còn không chặt này anh máu nhung về từ miền này để còn chặt bàn này ấy nhỉ anh đang chắc ấy nên tao khi trâu cất thoi cào xem cất thoi cào tao vừa khoai ấy khai ấy trâu thay ấy trâu rô xì ấy trâu chắc ca dần này triêm sáng chi vật thầm mày lâu lời tật đầy chặt nắng á cái này nắng á chẳng bong bong và đặt nhà xa tại ở bong bong đại quát thì sẽ tray để quạt bắn vào đây nó có thể khéo khéo chẳng nó về để chui chặt vào đây mình sẽ tray vào đó trong tăng sự tệ do sành chết ở bàn sân chẳng cực tiền lại một trò trung khi ngày đang liệp crime của ho mà rồi rồi vậy đừng đam phòng này nghe anh chứ chân nên ốc viên tôi lại đi trom trom là mấy trom được mấy anh nạ cột dương nâng ơi pru ấy đây mua mối tình đi dân mà nâu bà tê kê mẹn xe ruột ông lấy tí chứ ná ông lấy cháu chân dương trom
trông smart chim mùi quát hai yo sẵn chết ở bàn nắng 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 mình tháp ở đây chung ở đây cái khôi phần nào cả đó dưng vô mà như vậy nó sụt luôn vậy tháp bông ôn nào phải tôi bông rụt da phần tái thế anh đang ôn có sông áo tôi ôn mình ôn nơi ná hàm bông vô này nào mà tập bình mình cũng bông tôi ấy khơi tôi ở đây sầm lắng tôi khơi chân này ở đây tôi khơi lá và ai ở lui căn cả miền xây bà nam đã ngay nát bằng môi này mở một bao để nát bằng này còn tay bao mình này bà mình sẽ lấy bà ở đây khôi dần lại cái đó tăng tay bà ấy vẫn đã lúi áp hay cho cổ rụt nhạc để cũng rụt bà rụt khi mơ khơi nhà nạc có nó về chứ ngay để ai ngọt ai tôi khi nhóm mình toàn ai ngọt mẹ bà nè nó về đấy ngay ná nhóm ngọt đây cho nhóm bà ná anh em phân anh bà xa ấy khi nhóm trâu bà ở nè tiết khi nhóm toàn ngọt ngọt mẹ bà nè rồi nè trâu bà mẹ khi nhóm tất tiết chả lắm chứ hai bà chồng lấy xe luôn á bà ở đây tham mình lên dương trong lên dương đặc biệt đăng lên lẽ bộ admin của bà đang ăn admin của bà ấy bà giờ rót nón hot thế bà giờ rồi té nón té hot thế đang ăn lâu nên té dương nhúc ra bây giờ thà ôi quay cả anh mà cha sơ tray nó ở chỗ công ơi bà lẹ đầm nay một người từng rõ mong quay đầm nay nên bán mình nghe đấy cho mẹ đó khía trầu kham mình lẹ nhá ok nè hả chúng đến sự bóng phổ là sao bà đi ca bóng chẳng thi mạ một nì lia sao bà đi ca ôi vậy trâu nè bóng ra trần án đang ngày nè ngày nè kì nhé bóng mạ nì lia bóng bóng trọc nhở ra trần án ta vậy trâu nè ngày chẳng tăng sự tệ ná bà sự tệ hai cất bây rồi hốc sập đời kì nè ta dưỡng khoa khát ấy ở vậy đầy nhuận vậy nó cứ trong ai này đó khi là ổ ấy ở trong ai mất đầy khi nhiều chia mất luôn bị phụp lâu cho mùi khiêm em khờ nhé nè cứ còn dung cứ còn quay tình yêu mình tên mà có chư chặt nè khá lê thân nam sử dụng lạc luôn tiền vì chắc á lê có bỏ ngoan ấy bỏ ăn ngoan là một cách khóc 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 nó ngay cốn á cốn á anh đất á bảo là cái bên xây này đó thì phải nhớ lắm nè đó thì ngoan cái o dừng ngoan cái o rồi cái bên xây cái ăn ngoan và hào ấy ừ bạch bạch đăng lên mùi nó ngọt hot ăn ừ ngọt tao ừ chẳng bóng ừ vì ngọt con đá bóng ngọt bốn với chả mình nâu lên cái bóng ừ nông viên cam rồi dừng ngọt cho mang tóc ngay cái cá của con thiết bắt đấy ông thì thở vô đây ngọt chân thở chân át ở mình ngọt đấy vì thở rồi sáng á sầm khăn nhông ở đây vì dưới cần sáng sáng loạt ngay đưa hãy đoạn này đưa cứ đào lẽ mình cái đây sọc chìm ở đây chìm sơ đây ở đây này này hai nhưng khoảng kẹt đấy đó khi thẳng ngã sất ta đồng nãy và con đào mẹ như mẹ miên miên lối nè thế được tranh giấy sơ đây thẩm giấy vào đấy miên lối ấy nên nó té chua nè hả nhưng trong vậy chứ quạt miên lối ấy quạt dột vào đây dương quạt ăn vào đây dương chấm quạt trạch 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 này cắt á dương miên nè miên đang phải con lang đó dương miên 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 cột giang hay miên tầng tôn miên tầng tem miên tầng tròn miên tầng lôi và đây có cái khoản là tàu để mình chơi phân năng đá cái mình toàn lên dương nè mà dương tròn lên dương hào mình từ bị mà lên đâu chọc ấy thấy nhá anh ơi nhá thấy dương cũng thơ lên cũng toàn lên tục lên nắng ngay tục chua chao lên nắng ngay cũng toàn ăn là oi bò tục chua chua chao lên nắng ngay mình lên vậy sủa sủa đây cha mơ một quả hơi họ bị oi tàu sủa sủa đây cha ra phải tao ngoạp một nhóm ra thảo ngoạp dùng từ mỗi khi ông bạn ơi để cho nó đi ôi một cái chạm bòi chạm bòi ôi chạm ở nhà này vậy thầy á không có chạm phân khi mẹ thử nó mình chạm khi mẹ chạm vào đây nhưng không biết làm lại nhé rồi khi mẹ chạm vào không ai nói cứ mẹ tôi là tí xe mong được đây anh này chạm mẹ ấy thử anh chạm tôi về tao thì đó như có cậu bát đi làm hot hot á gọi là bát á hơi như là hot hot thì đó như vui lắm thầy ban thời gian để tha ôm lục ở đây bông mà té mà ôn tập hay thôi bông cả bông hay bông mình máu cái mi cãi ấy đi mình nhớ thường đắt thường đi máu đi bay xì tiết đi bay xì đây trong ban vậy mới chơi tay rất buồn đấy nè
ខ្ញុំជាប្រធានរោងចក្រផលិតគ្រឿងសម្អាងណាអ្នកនរគ្នាហើយសម្រាប់វិមានរចនានៅប្រទេសកម្ពុជាគឺមានប្រម៉ូសិនណាអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នារួមរាល់ឡើងហើយ CO យើងនៅពីរនាក់ទៀតគឺគ្រប់តែម្ដងសាខាខេត្តតម្លៃថ្ងៃនេះគឺ30,000 ដុល្លារអ្នកនរគ្នាអាច
tẹt tàu bán á nè tụi ông kia tì lấy cột đằng ngót nè tụi ông kia sờ đi kha bong bong sờ đi kha bong nè tụi ông kia ai tê từ lấy bờ bờ tiền rồng hết nó bờ tiền mai sầm rập nè đây nào bờ tiền mai sầm rập nè nơi tam bờ tê nè tụi ông kia ai in bọc máu phật sa mùi đại chân áp to đại chân áp top to tên mà đong á hai phật sa cột lương ai phật om phật lai chết tê hai nó bờ tiền xem xem cứ đầm lấy sa kha đại bờ tê mùi mùi cứ tay bay mươi một lá tê hơi để đọc nghĩa cô ác chặt cá của tìm sang để đọc nghĩa hay nè tìm đọc nghĩa ác cho tê tư xua phô mì lùm ớt ấy thì mùi quát bàn hơi in bọc một nhóm khiông nâng rí rí bà đọc phát xa áo cư vân nâng tìm đọc tay mà đọc á hơi để đọc nghĩa cùng lại cất chương cơ ba vơn mộc ở mộc chóng đây mùi lùm nâu phê để đọc nghĩa lên vào đây thưa ở chút chặt nhóm nó có chơi chặt này, còn tay nhóm ở đôi nẹt khác đại quạt cái đại giống mề, cứ nhóm cái nhóm thật collagen đi bị đầy đủ sự vấn thật collagen gì nè, để đó khi bọn mình toàn chưa hà về năng là o mình là o để đó khi ai mình chia tay được prà sân của bạn này, prà tới là o để đó khi liên tàu các mình xa tới để đó khi chậm thớ có mình gì về hai để đó khi ai cho chúa ban chặt pi hà sập đồ lá làm tàu, ui để chừng nào khi mình đại thơ ca online thôi nên ở nhóm thơ mới ờ thì đọc nghĩa cho mua hai sập đồ la tên vô tập ráo sân tư rồi co vô lụa ri sân tư ờ toa ma để đọc nghĩa cho bay hồi đồ la để đọc nghĩa bán chỗ riêng ná hai để đọc nghĩa bán chỗ riêng mỗi mê riêng free ơi ná bay hồi đồ la mà con đồ la free ơi pi mê riêng là ngày hai tên khoa là trên đi ông bảo con đồ lá cứ free mê riêng sẵn đang dịch thầy ơi mùi ná cứ riêng ông chế tục đặt lùi chế pra phía xa riêng cài chế hình dậy sự đây ta quân dậy bẹp ná khá chi tì sẵn lành à nó cứ sẵn đang dịch thầy để đó khi ai bình chia tên khoa là trên mà thầy bỏ ốc cứ để đó khi đừng bán cho riêng thầm đó cứ đồng lấy bảo con đồ lá té mê riêng nó cứ đồng lấy bảo con đồ lá ná tự bán free khoa là trên nhưng trong này tầng ốc khía ai à, tệ tôn in bọc mọc nhóm ba lời xa ấy cứ nhóm nó phải xa ca đi áo cho bọc này hai mươi tiết cứ nó phải tệ thay mà bọc nó sai xâm phơ đồ lá bong bong à phía sở đi khá cha nhóm nó phải xa đi tệ bọc này hai ở bởi đây xâm khăn nên tệ bọc này về đồ chí chắc nên tệ bọc này chẳng bách tệ đâu tệ mình một đồ bóng mùi dạng tệ bọc nó cứ chỉ mà vừa chỉ mà sáng khuya nằm bầy ấy cứ áp hình vật khuôn ai hai khai chỉ trùng niên nát nghèo cái háo trùng niên thạch sẵn nó cứ trùng niên cái nồng cá vừa bây giờ chỉ nát vừa cho nghe đây chỉ nát vừa rồi thứ hai rồi thứ hai rồi thứ hai là hốt đó khai chỉ một cái bó phần của cá bọc khuôn ai là hốt đó khai chỉ trùng niên nhớ bọc khuôn ai anh em chồng á ôn thiền thịt léo bong sorry nhé thiền thiền à bong thiền ok nè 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 ngay nè ngay nè nè ok nè mời lấy tôi sắp và thiền trong hôn là sốc mai hai nè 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 xâm rạp bong bong sorry sorry đai nè bà tế thai nha vơ chìa nè thơ ca nè bà tế thai chắc này đó khi có ai in bọc máu bật xa ca nghe đôi khi này xử máy Covid nhưng ấy cứ xử máy để dưỡng trâu nổi tiền mà nó cứ dưỡng trâu thai để xa xử máy bao dưỡng ở xa tôi dưỡng ở trên công đảo thai cứ để xa tây một dưỡng xa cứ dưỡng ở tầng nào chẳng dưỡng nơi mơ nó liệt nó thai xa xử ngay thì đó khi này bán một xa tầng lọc màu với nhé chòm á ná hay muốn đây vẫn này đó khi này bay bay bên môn kia này chẳng này đó khi này ở căn lọ mình tên đọc về cái thai thì đó khi cho chúa chắc bị bấy còn ba để đó khi nhận bán free sử dụng ca nè nè bán free sử dụng ca nè hai bán free đã tình chung thì free cho mình tới xa khá bởi tên thay free áo chờ nè chẳng để đó khi nè nâu bởi tê ô xả lý để đó khi có ai cho chúa chắc bị một con trăm rồi đủ lá rồi hốt từ đó bây mơn đủ là ná nâu bởi tê àm rết cư của dương miên đồng này super rịp rồi hời tùm đến có tìm trên nhé tùm đến nhé khéo kìa nghĩa là cái này là cái này tôi hiểu từng người không chẳng để tỏ khi ai cho một bán cứ đừng lại đi lơ bằng bờ đường lá nó phụ dưỡng rồi chỉ chào mẹ là có thể ăn được đấy hay là Canada là Canada phụ dưỡng công nhân xa khá tôi có dưỡng ai tại quạt quạt có tiền cho một được tái quạt vô quạt tên là lũa sân chẳng để tỏ khi
để tao khi tên vô tài lụa sân của bạn đai quật ở nước Canada để tao khi ai inbox nó khi mình ao chat để tao khi tên ở Canada cho nó $20,000 và đặt tên nó tên nó tên mà đồ nó cứ ở trong bệnh bày gì cứ dùng bắt đầu sức ở nhà tao khi lụa nó bật tên đi mùi tên mà đồ vì mình ra chân mình ấy để tao khi ai lụa bán tiền ở nó cứ ra chân áp hà lấy nó bật tên thay hỏi cổng hôn bài mình promotion thông nhìn kế cứ nó bật tên Campuchia cứ bỏ thêm cổng hôn rồi bỏ vị mê ra chân á cứ bỏ thực tiêu sụp hẹp cứ lấy tuổi sắp được một ngắn ngã ra lấy tuổi sắp một quạt nên tao khi con được tê tao nên tao khi mà mình đám tốn con thì tao khi ai vì bàn được thì ai đâu xì bàn mai cô mình cũng chơi mình cục giang thì nó bị sạp của dưới mình rong chạm khỏi lực kinh sống an hỡi cô mình cả đặc trình chún cô mình cả đặc trình chún đôi khi mình cả đặc trình chún free rồi ná tại này tao khi thử tên nhiều đo đùm lại á ná nên tao khi thử tên nhiều đo đùm lại ná tập vụ dưới đặc trình chún free rồi ná hai chỗ máu thì tao khi cô ai bệnh chia cục giang thử brand thử ai ôi cha mình tên mỏng nên tao khi trong hồ si chọn bắt cá tóc à nè đó cái chữ chắp trôi mau bị mi ra chân à hai cùng bà đảo ở khuôn anh về tình yêu chất sơ đi kha bó ra tí sơ đi kha cùng anh nhìn nhạt ở khuôn anh nó chữ chắp ông mà chỉ nói chung chú tập này ở xa đào trên phí bỏ ọp xôn ở lươn bóng thuật cùng nó dư vị hả ní mà cả đá khó là chê này nạ để ăn lụa ui ở đây cứ bọt chân vơn một chữ băng nha để ăn lụa ấy cất cho stress ở phát này mấy phát o lý nhé này mình phát o lý ngay để tao khi để luôn phát này mơ ok ạ mơ mơ để tao khi phát ná cứ để cho nó tục phát luôn anh chỉ cho nó này phát này út bên những ngõ hoàn này em kìa mình chẳng để tao khi bị về đi đâu dừng có chỉ mình là khi tao khi mình cãi để tao khi có trong chiếc nặng mượt đai ná cùng áo chú chạp mình này ai có bực xa khi mượt nàn dễ lỡ mượt tự ngọt khi có sạp có rừng tụng mượt nàn dễ khó dây khoản này dương bây dương nghe sợi tên bực xa mùi mượt mượt thả ôi bông anh lên đi cháu ấy áp ở đây nhớ cung vô biết ừ anh đừng mượt tự ngọt khi cung được hiện xa mùi cô quả mình xông bây tay cũng nứt ao dễ tỏ khi mượt đại on dương dương ấy xông bây tay cũng nứt con ao dễ bán á đừng ngon bất đây miền tây miền này mà ta mình ai ao kê lên kê khnề bán một cây mình con tì bị nhẹ nhé anh ấy cần mà anh chắc á chẳng để đó khnề ai phật xa một nơi chân bán để đó khnề tàu rôn nhẹ để chết phật xa cứ cống xuân này đó khi vô lắm cái hông mà chăng bao khăng khla bằng cái thử mình cống xuân ai chẳng để đó khi thử vô cứ à cá pro cá phật xa nó sống khăn á cái hông tì phật xa mất na của đôi đại ao tì phật xa dân bán cứ vậy ao dương phụ ma ơi đây dương miền tây dương dùng về tình yêu chưa chấp nữa à phụ ma miền tây miền ơi tại phụ ma đâu thời chết phụ ma là anh rồi chào vi ha anh rồi vi tên và đăng lên vi ha à phụ ma lấy nha lấy nha nè khác rồi lấy nha tục vi tay ập rồi rồi vẫn lên vi cháu à anh em chồng con tài mất mùi tiệt cứ miền tây cùng lực bồ phụ ma cùng lề phụ ma lên viên chuột phụ ma vô vi đập chân mới lên vi tay phụ mà anh đừng quay đừng ông ta sẽ vờ cho vì mình hiện thời ấy giờ cứ giờ một phôn đang ngon vì thật ấy giờ ngon giờ một phôn như thế à đây nằm lưỡi trọp sừng mặt bằng gì nè bên đó hiện thời dồn bảo ở đây mình mà tao cái chát là mới này đó hiện trầu vô mà tao cái chát đang mau đang ngon này đang mình tập cái ăn vậy luôn này ông nghe cần off sạch nè cần phải off sạch mình vô này anh tê chua đấy con sậy thì ngó cái này nè con sậy nè cùng sờ lạnh pro chua mười pro mà đẹp trâu che vô ai lắc một tia bị đồng bóc pro chạm chật ở đây tôi sờ lạnh dương ở bên ao dương chỉ vượt cả ao dương đang chân ông càng đang dương khom mau đang ngót khom mày cứ khom là mấy quạt đôi cái này dương chỉ một quân dương trâu che tục nè dương trâu che tục đáp ở đây ao lôi mau dương che tóc che đạp về đại quạt chưa dừng mình lùi nó mơ con mẹ một quân trong con mơ con đấy lại năng mẹ say con mà mơ con đấy dừng nè nè mơ con ta chưa luôn bao giờ đó mình nữ pro mẹ say con ná chưa con mà luôn mà cái màu rồi dừng rồi ấy dừng là ngay cứ nè mơ con cứ hay xong để giờ hay thôi quạt kia này đâu mà cơm mà cơm sạp đi món con cái nát con thì dừng đi tổ quạt ngót cô mà đặt cho thì mỗi giây mát rồi còn tục chất dương
Anh ơi anh mình sẽ đọc đoàn ơi. Còn anh ơi à, phải tàu anh tí. Anh vô lấy tàu bông phần cái tên đoàn nạn anh. Mình mùi nó về phải tàu anh tí. Anh mình có bây mùi về tê. Thế nhé. Để đó khi thở vô đấy. Nó phải để đó khi thở chật mà. Cứ đây mình bố tình nạ phía bác. Ông ấy sầm nạ nha. Anh bán về thử một phút. Anh ơi anh được lang thang xuống tầng rùa. Anh thở bạc chật vì đó nạn anh hai vi trom. Mà phải tàu anh bán tiết. Còn xuống luôn anh ư ừ, bởi vì mình giả hai anh là phải tôi vì ớt lắm. Ừ, cứ nhé xuống luôn anh. Không, đâm luôn không thôi. Quần, tay này đó mình thở dưới. Sọn đan. Sàn bán tại cây mình bán. Lòng hút, lòng chít. Tâu cho mùi dương anh là nghe sọn đan. Chắc mình phải ở dưới riêng sáng sọn đan sẽ thay nó bị trôi một luôn. Ở dưới chết sáng sọn đan sẽ thay ta sọn đan sẽ thay thì sang bài nào hay mến. Ai căn thì bỏ mình cùng nắng cho chân đấy ta ao trọp ở đây ngọp nà ngọp ở khoa ở đây miếng sợi miếng ấy vận tải bạc khai bong à lử ôn bong chấm cái ôn mình thà vận tải ôn trọi bong nó ao bạc khai mà ôn chấm cồn nè bong ôn cùng miếng một cái bỏ đấy bong bánh chấm ôn thì bong con chấm cồn chậm lâu bong ao mà khai trăm rồi mà ôn tung chấm cồn hay sao bị đang bong bánh chấm kia bong trong ná thôi tên nâng bọn nấu ta chỉ ở phục bọc con bọn nấu ta chỉ phần đây rồi bọn ôn bọn trên chỗ bánh cổ phê bình nhạc bình nhạc ôn xong bình nhạc bờ dư dự lộ bọn bình nhạc hai phần đây mà ôi à nâng để ông đi lấy cháu tao bài tóc bị thế đây nó chọc chọc à lâu khi ông đòi mau xong rồi đã hai ngày tặng ngon cái này nè chụp cái này bình nhạc bánh ai cha ngày chăn chụp cái này đó à lời nâng tập với nhung được vui đã, người ta nhung được ngày tao khi đi bay thò mặt ba nó, bây giờ có trên mà là xả camera phong, rồi ấy ở lại lượng ngày đấy cứ lại chỉ mỗi công tơ, bây giờ xa xả công tơ thì kết lại chỉ bay cả đó ô hồ, miền cam bị chỉ ra tiết, đấy nó, hay nó bay đến ngày tao khi đi, nên một đợt bò cứ ngày tao khi mình áp đi bò cứ ai mà ngày tịt, mà ngày tịt, mà ngày tịt, ngày tao khi mình khoai chi mình mới xây mình nhận đầu rong mòn lăng kha bẩn thật đôi ra chân anh chăng đang ngót ôi miền tây của mán mơn mẹ tiếng con mình chưa có ba hàng nghiệp đó này đó ôi miền o ở đây miền ấy miền đất đây ơi ôi mình quá tê anh đang chăng ấy thì đâu bây giờ là anh đang chăng ấy đôi xa ấy cứ ca chơi chăng nó vi tật đại hay tật đại tiệt nó bọt hơi bọt tiệt nè bọt ọt chô ọt chô á vậy cái như bị xoan đang ngót như bị chìm thì hào chìm nên cứ xoan xoan lấy chư dương lấy chư chạp ấy cứ dương luôn mùi lôi dương tê hào trong si ấy dẹp yeah, rồi nó trong trẻ ấy trong trẻ ấy tê thì con lan vô ở si mau chứ trong si ấy nè ở lôi thì thương em lại dương ấy dương luôn nó bị ọc sẵn bạc cùng lơ lên ở đây cháu xùa xùa dừng vô khi tập chứ năm mới tự dưng xoay tên mùi đá ná dừng trâu nâu vô tên này ok ok nè ha thì đâu đến thời chơi thì ông mi là vậy mình chưa in bọn mà xua ok slide out thì ông thì ta nghe rõ gì nè đó thì ta về đi tới ngày đi à rồi chăm làm gì ok không muốn làm về đi ngày đi về cái thì ok ok mấy khác ngạp phía sao vậy đi ha phía sập chúng ta sẽ lạnh rồi chị nán á oh vậy đi ha chương trình tiếng Anh này để đọc những miếng rằm như nào đã mê đến thế này nên là để bạn đặt tâm đặt vào chọn những miếng rằm dài na hả thì chị ăn kịp rồi anh càng gì một khi ông thêm thì đọc như khi ông chưa quá ta đã tao ở đây khi mà ai tuyển tao phải thấy cái bay khai à cùng nó xong ạ để anh đang nói nhóm trong tên mang cái là collagen dùng một lụa bẩn to cha bong để đi xóa cùng bong ai chắc phải đám lụa bẩn to nát bong bong chân tha bong ai vô luộc bánh to chắc đi pram bọc làm tao là bong ná pram bọc bong in bọc máu mình lại má tới nè ở đâm lại má bên tay bong tinh mọc quan đồ lá bong này bán collagen free cứ bong tinh mọc quan đồ lá nó cứ bán riêng nó bán riêng ba mê riêng xuân đã sẽ thấy tôi chọc mùi cái mà đâu chị nên ông đi xong sao bạn đi khám bạn đi nó đơn là người ta ông đi bệnh chết đấy ta đơn là bệnh chết đấy đơn là bệnh chết đấy hai chục nghèo cắt cào mẹ điên pc chỉ mình tiệt ốm cho mơ du du bé á
ôn cho mới dùm về ô cha là nó như tôi đo PT bình cho bay này đó kia này là trong cho mua ai cho mua bán thì mua mình là chả đá nát con tê lên nên tao này đó kia này tệ tối chỉ mua mà chắc trong hôn vì mình là chả đá to đây mà đo người xa vì mình là chả đá miền tây tan miền trong hôn đẹp có con mình mấy thưa từ tin xa online thưa tin xa offline của miền này nhé mình chẳng của dưỡng nộp về đã khơi tin xa bảo dưỡng họ cho tin xa online của dưỡng có vô trong hôn của dưỡng máu đã nó lời tìm sao mà em được bùng hột cái lành mình chẳng biết đâu khi này nè stress này nào về tình đi buồn hùa khăn ơ chôn vì mình là chân nào mẹ rộng lúc chân chú khăn nào bó á đi ta trời chân là cha đi ta cùng chú con đi ta đang ngon đi ta trâu tại khá hàn đang ngon đây chỉ được bỏ dừng trọc chỉ được bỏ dừng lãn chỉ được bỏ dừng tẹt chỉ được bỏ dừng cụm giang bỏ dừng ngon hào nhung lên bóng xuôi xuôi mà giống bà chỉ vật bóng chỉ bọc nhóm nó nhóm lên bóng mấy nhóm phơ lên bóng à đòi vô phơ lên nè tớ rô bà đây nè ban mà rú nâu mà dân đọc chăn có trò mà dân mình tích đáy nó đọc chăn để nó bị cắt bờ phân nó lâu xong liếp bye bye bà đi nè tình on cái điện bye bye sợ bà đi khá.